Qhov no na, cov no cov nqaij npua ci. Cov no peb los noj cov nqaij npua ci, cov tav npua txhiab nyob rau teb chaws, nqaij npua ntsuab qab qab nyob rau teb chaws Los Tsuas. Nej pom ntawm no mas tav daj rhwb rhuv no mas ntxim qab tiag tiag na. Yog nej noj npua ntsuab ces los teb chaws Los Tsuas ces tau noj cov ntsuab ntsuab ntag, tsis tau noj cov dawb na, vim mus nyob Mes Kas teb noj cov dawb dawb lawm. Cov no los Nplog teb ces noj npua ntsuab, npua Hmoob ntag na. Ces ntxim qab heev kwv tij Hmoob, noj cov no ces tshaj plaws li lauj. Ib pliag kuv coj nej peb mus noj seb qab li cas na. Cov no mas ntxim qab tiag tiag na. Ntseeg nkawm xwb no puas yog? Qhov no na cov ntshav ciaj nas kos na, cov no ntshav ciaj ciaj heev na. Cov no ntshav ciaj na. Cov no cov ntshav ciaj, ntshav ciaj nas kos. Tuaj ntseeg nkawm xwb na, qhov nej pom no ntseeg nkawm xwb. Cov laj no ntxim qab tiag tiag na. Cov laj thiab cov ntshav ciaj no ntxim qab tiag tiag na. Noj txiv hluas, noj. Saj saj. Kuv tuaj tsis tau. Noj npawg, noj. Yus twb saj lawm. Ntxim qab tiag tiag na, tuaj ntseeg nkawm li no xwb mas ntxim qab tiag tiag li na. 30 xyoo tau noj ib zaug. 30 xyoo tau noj ib zaug laj ntshav ciaj nas kos na. Kuv tuaj tsis tau. Ua rau nej noj. Ua cov no, ua laj ua ntshav ciaj sawv daws noj, tsij noj thiaj li no. Puas qab? Qab pom? Yog. Qab npaum nkaus nas kos ntag yog. Ok. Cov no qab npaum nkaus li nas kos, cov no tseem tab tom ua laj no, cov no ua laj nas kos na, yuav ua hauv lub phiab no nej pom. Tsis noj na. Tsis tsw dab tsi li na yog. Ntxim qab tiag tiag. Noj kiag kuv thaij koj seb. Ces koj ces neb tsis xyuas neb li ntawd, txhob nyuaj siab txog peb na. Saib no seb puas qab. Thaij koj noj ntawd. Qab kawg nkaus yog. Tus tsuas cav ntshav ciaj nas kos xwb yog, yog tsis tau noj ces tu siab lawm yog. Puas qab? Los na, yog leej twg xav noj ntshav ciaj na, qab tshaj plaws li na, ntshav ciaj nas kos na cov no na. Ntxim qab tiag tiag. Kuv twb nqos ob ncaug lawm. Ntxim qab tiag tiag. Noj tas kiag koj ces hau kiag. Koj puas noj, bro? Los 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 los, tsis los. Ua cas hluas no tsis los noj thiab? Cov no yog dab tsi na, cawv los? Npias liab los? Cov no cawv, cawv liab. Cawv, dab tsi, laub noom yas los dab tsi, nam no dab tsi, paub lus Nplog, npoos yas los. Tshaj plaws, ntxim qab tshaj plaws. Tshaj plaws li yom. Yog tsis tau noj ces tsis noj ces tas li os yom. Cov no yuav ua ntxuag ntxim qab no. Ntxim qab tiag tiag na, ntshav ciaj na, ntshav ciaj nas kos ntag. Ntxim qab tiag tiag. Cov no los yog ntxuav cov cawv no na. Cawv tsau tshuaj no na, cov ko yog tsau ceg cag Jason yog. Lawv twb ua tus cag Jason. Yog, tus cag Jason ntawm ko yog. Yog, zoo tshuaj mab laug li na. Ntxim qab tiag tiag. Tib xyuas kiag xwb nplawv, kuv ces tsis tau tej ko li. Haus rau nej tom ko. Ntxim qab tiag tiag lauj. Tshaj plaws. Haus cawv lawv yom. Cov teb chaws Nplog lawm. Cov qab qab ntag yom. Cov lawv tsau tshuaj, cov tshuaj muaj zog ntag na cov no. Yog kawg cov no, cov kis tshaj cov cawv nyob rau Meskas teb thiab cov no mas vim lawv tsau tshuaj ceg cag Jason tib si rau hauv na. Cas tus nplawv na nws tsis noj, koj tsis noj los? Kuv mas tsis tau lawm, kuv mas tsis tau. Sib xyuas na, yuav tsum xyuas ua nws. Haib tiag tiag. Tsuas tid cas tsis hais nkawd tuaj. Saj me xwb. Cov no cov nqaij npuas ci na. Ntxim haib tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag, peb ci no cov nqaij npuas no mas qab xwb xwb na. Ncho pa lug li no xwb ces ci cov ncaig no ces cov no mas cov theej xwb na, nws tsis yog cov tshav khaum nyob rau Meskas teb na. Cov no mas ci tau cov nqaij los tsis tsw phem li cov nyob Meskas teb. Cov no vim lawv xuas taws rauv los xwb ces lawv yeej ci tau cov nej pom qhov no. Ntxim qab tiag tiag tej no, tau los mas ntxim qab heev li na kwv tij Hmoob. Tshuav no nej tau nrog peb noj. Saib na, tej daim tawv daj rwb rhuv li no xwb ces pliag ces peb xyuas ces nej saib xwb na. Yog nej xav xyuas los kawg nqos nqos ua ncauj thiab. Sawv daws los tsis ntawd los npaj ib leeg ib tais mov los thaum twg yog nej pom peb noj, pom no ces sawv daws ib leeg npaj ib tais mov los zaum no peb noj ces nej nrog peb noj thiab. Ntxim qab tshaj plaws na cov no na. Ntxim qab tiag tiag. Tej daim daj rhuv no tseem tshaj peb ci nyob rau Meskas teb no na. Cov no mas ci ntawm qhov cub tiag tiag na, tsis yog zoo li yuav muab hau es mam muab coj los txhiab daj daj na. Cov no peb yeej hlais thaum nws nyoos los ci tau nws siav li no lawm, ces yeej ntxim qab heev li na. Ntxim qab tiag tiag. Haib tiag tiag. 30 xyoo noj ib zaug xwb no. Cov no ces cov laj, cov pes ntshav ciaj. Noj mas noj, noj. Tsis saj kiag. Saj mas, saj mas. Nws tseg rau neb xwb lawm. Sib saj. Nej cov coob cov tsis noj, nej tsis noj kuv noj seb. Xim qab mus no na. Noj li no xwb tiag. Tau los. Yaj Xab os. Ntxim qab heev na, cov laj no. Ua tas nag hmo os. Cov no tsau tshuaj ntag lauj. Cov no laj nas kos, tus no yog tus uas ua cov laj nas kos na, tus no, tus kwv tij no. Ntxim qab kawg nkaus li cov laj nas kos no. Ib pliag npaj siab lug na, peb yuav noj nej saib na kwv tij Hmoob na. Xav noj ces los teb chaws no na. Wb ua, wb yog maum, wb yog Saj seb puas qab, qab heev li puas yog? Zoo cas, qab mas. Tshaj plaws li os. Ua tau cov laj hauv no na, cov laj no na. Ho cov no ces cov no yog ua lws ntxuag, lws ntxuag laj. Ces ib pliag ces peb yuav noj rau nej saib na. Tus kwv tij no nws kuj yog tus neeg nws nquag ua noj ua haus kawg thiab, ua cov no ces ib pliag peb yuav ntsw laj noj. Ntxim qab kawg nkaus na, hmo no peb muaj peb tug kwv tij tuaj no ces peb yuav noj cov laj thiab noj cov ntshav ciaj no na kwv tij Hmoob. Cov no cov nqaij npua no, nqaij npua teb yog, ntxim qab kawg nkaus cov no. Ci nyoos nyoos ci tau ntxim qab tiag tiag na. Cov no ces qab tshaj cov nyob rau Mes Kas teb os, vim Mes Kas teb mas lawv muab hau muab ncu lawm mas coj los txhiab, thiab cov no mas ci nyoos nyoos ntawm qhov cub tiag, ces yeej ntxim qab kawg nkaus li na. Ntxim qab tiag tiag. Ib pliag peb mam noj nej saib na kwv tij Hmoob na. Npaj tais npaj mov tib si los nrog peb noj los yeej tau na lub sij hawm no. Ib pliag kuv coj nej nrog kuv mus noj yeej mus npaj mov npaj tais tib si nrog na, saib peb noj saib qab li cas na. Tam sim no peb ua tiav log li no lawm na, cov no peb ua tiav log li no lawm, ces ib pliag ces peb yuav noj na. Tam sim no ua tiav log li no lawm ces peb tos mov cov no ci tau ces peb yuav noj lawm na. No peb Npaj siab lug tias ib pliag peb yuav noj cov nqaij npuas ci thiab cov no nqaij nas kos ntawd na. Kuv xav hais tias yuav tsum qab xwb xwb li no na. Peb tos cov pem lauj kaub nej pom chij pem no, uas yog cov pem lauj kaub pem no, cov nej pom chij pem no. Kuv twb yog cov pem no siav kiag ces peb noj kiag xwb. Peb yuav tos lawv ua cov pem lauj kaub pem no siav thiab tuav me ntsis kua txob no tas ces peb noj xwb na kwv tij Hmoob na. Npaj siab lug nrog peb noj nqaij nas kos ua laj los, los mus nqaij npuas ci los, tej no ces npaj siab lug noj xwb na. Hmo no peb yuav noj rau nej saib. Qhov no kuv coj nej mus saib peb cov me nyuam nyob rau teb chaws Los Tsuas, peb paub paub cai na, peb tsis lam los mus koom rau tej laus ua video voog, ces lawv yuav noj lawv ib phaj zoo li no na. Cov me nyuam nyob teb chaws Nplog no lawv paub cai tshaj peb cov nyob Meskas teb lawm, ces lawv noj lawv ib phaj li no. Nyias kuj noj nyias no lawm, kuj yog sib hlub kawg nkaus li, noj mov ntse dej los nrog cov nqaij npuas no los, ces ib leeg kuj noj lawm ib tag no na. Cov no na lom zem tiag tiag na, kuj yog tus loj ces kuj noj qhov loj, tus yau kuj noj qhov yau li cov no. No peb cov nyuam Hmoob nyob teb chaws tim no mas peb paub cai tshaj cov nyob rau Meskas teb lawm thiab. Vim hais tias peb tsis ua video ua voog lub sij hawm tau cov laus noj mov lawm, ces peb yuav tau nrhiav ib qho mov rau lawv noj lawm li no lawm na kwv tij Hmoob. No na. Nej noj mov puas qab me ntxhais? Qab los? Ok, tsij noj na mog. Tsij noj kom tsau tsau na. Ib pliag kuv yuav coj nej mus saib peb noj na, saib qab li cas na. Noj qaub yom? Maj muaj yom? Ngas xaab. Txiv tsawb dab tsi? Ngas xaab heev los? Yog, yog. Kuv coj nej mus saib cov kwv tij no lawv noj qaub. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog koj muaj ib qho ib pluag noj, muaj kwv muaj tij, muaj tej nkauj tej muam tuaj npaj ub npaj no, es yus muaj ib pawg kwv tij tej yawm yij yawm dab tuaj zaum nplawg ntiag no noj mov li no ces lawv, peb Hmoob ces peb vam lub sij hawm no xwb tiag. Sawv daws tuaj nyob nplawg ntiag li no, noj txiv qaub xwb los sawv daws tuaj noj li no xwb ces twb zoo zoo siab kawg nkaus li na peb Hmoob. Ces peb noj li no na. Zoo los? Zoo tiag los? Zoo los? Cov no na peb noj qaub xwb los peb tuaj nplawg ntiag tuaj no tuaj noj li no xwb ces yeej qab kawg nkaus thiab zoo siab kawg nkaus lawm. Yus muaj ib co nkauj co muam cov yawm yij dab laug sawv daws tuaj li no xwb ces noj no xwb ces zoo nkauj zoo siab tshaj plaws li na. Koj txawm noj tsuag noj qab los no na. Noj cov txiv qaub no ntxim qab tshaj plaws na cov no. Txiv kub nyuj thiab txiv nkaus taw thiab no ntxim qab tiag tiag. Muaj txiv tsawb thiab yom? Yog. Txiv nkaus taw yom? Txiv kub nyuj yom? Cov laus yeej paub tias txiv kub nyuj zoo li cas lawm na. Yog, ntxim qab tiag tiag na.